Komatsi ok aning hanghe pu abang do mati di, amatsi jo. Neli ke ajat style tun ahekthedetlo, amat asonsi tun ronglo, lasi non abang lang pon thulonang. Lake bokbok, harsun ke-er, hanso, harsun kelok, lahai ke ok hani tun longlo pulote di, lason thom kedovek nangpo, harsun ke-er, harsun kelok, hanso. La ave pulote di han ta nempru predet ason ba thuthedet ason, mane missing det nangnak kati lahai ave pulote di, han ketun he, ekdom interest avedet nangnak kati, lasi neli ke han tun pulote kaita harsun, hanso, harsun ke-er kedovek nangpo. Lasi non abang ke ahuti thailo, kecham thulo, lapen harsun ke-er ta hedi, ik thur di bipon chinidetlo aduk ason hedi. Anke non abang ke tang thailo, la harsun hanso ta tok ponpo pulo jo. Lapen ok ke neli sapha thailo, pi ok lo pulote dak ok langso do, borok ok do, ledang do, jo lahai ok lo hedi, hidi a-ok. Pen harsun ke-er bokbok lahai ta lep thailo, anke non abang ke jangthu sernu ponpo pulo. Neli ke ok ke kaita lasonsi chotun ponpon jo, kaprek style chotun ta thekthedetlo. Amatsi non abang hedi harsun ke-er abang pa-ong muchotlo, bokbok abang theni an ponlo hedi, the abang heno dak pum thom hini pu amat, amat theni si pichotlo, la-an ta do-olo mati di. Kalite thor thor repo. Ke harsun er abang pa-ong ode sita hedi, a gravy aphan pu ma hedi. Harsun ke-er ke ingjir-et longte asap a gravy asonsi cheplang plang mati di. Amatsi golden color an neli arnu ponlo, ladet si hala bokbok pilo, bokbok pen ingti pidun phitlo he. Ingti pidun phitlo pulote bokbok ke ingjir-et ti de. Amatsi penang an apor kuplo, anke neli uthai thulo, anke la ok langso, borok ok, ok ledang lahai hedi jok un phitlo. Jok un phit pen neli kup thu cheklo he labang, langdung phit phe penang an apor po ok angse pachi-up le hedi jangthu pen. Anke dak pidunlo neli, dhakon uthai pen harsun hanso ketok tang hedi la pilo, anke langdung phitlo. Non mali ingvoi dunlong tedi a-ok ingvoi lamlam le pu mati di, amatsi neli ingvoi ve ko harsun hanso pilo, anke ladak ingvoi dun joi joi lo jo. Anparke ingvoi avelo lapu kup chekpo, aning hang anparke long nang anparke jo langnon. Non abang ke masala kejok thuji pu apor le hedi. Masala abang ke neli jira aduk, dhania aduk, lapen fish masala hedi. Asapso jok un chot. Jo la-an chotlo. Neli ketun ta thek-o-e mati di, amatsi ning hanglet aling si tun jali. Bonsita choke chomesen titi hedi anta. Lapen ok ahan, ok la lang ok ahan along ke hedi, la hanso arvo angjok he kejok dun hedi. Angom angni mingni mesen titi. Amatsi non dhania lahai ke anonsi amu kevar lang, amat arong vangve lang lahai ke, lasi non hanso abang ke arong mepikpik lo, amatsi lahai si pidunlo. Finally han abang ana chonghong arji ding pen men chitlo jo. Langnon a-ok ingjirje pinlo. Asap abang ke dolo hedi. Anke alang pathep hak anlo. Anke non lahai lo jo. Nangtum ning dok pulote nang support dun.